Kalau boleh tahu buat dinding baru atau dinding lama Kak? Kalau untuk dinding baru, pertama harus pakai ajian yang bagus ya kualitasnya ya. Kalau sudah diaji, pastikan ajiannya harus kering sempurna ya Kak. Kurang lebih 28 hari sampai 30 hari. Setelah temboknya dipastikan kering dan tidak bermasalah, tahap selanjutnya kita kasih alkali resistant sealer dari Jangan. Untuk cara aplikasinya, 1 kali lapis tanpa pengecaran air ya, ditunggu kering 1-2 jam. Setelah aplikasi alkali resistant sealer dari Jangan, tahap terakhir yaitu pengecatan warnanya. Produknya bisa pakai cat premium dari produk Jangan. Kalau sobat Ababil masih bingung, bisa secara langsung datang ke toko, konsultasikan langsung. Gratis loh.